koi thongke ba phike kangboi ke 100% sure lasi laso long ke nilitum bangke majuk along le mane private along le kithi la puta kali sorkari along le sorkaman along le kithi la puta kali nilitum ma kache bohong tot bangke lake bagan pen Lahorijana bagan pen Nirmal Kumar abagan latum bang ipui pipha nang plung piet pen latum nang plung piet lo to thik ase bagan solai lo bihni thom chotikang lo lapenda Hanuman Tea Company bhan pilo Hanuman Tea Company tum ta bank pen poisa ram thublo hala haya tangka maha ka chitun e mat a bank a kagos potro anda sis derlo lapenda ra bang ke ompuing tv pen pele kheze alang tum ompuing tv ga methang soyong kali apinan jitu karlitang Robin Bromo alang litum pen chelang si NGO isia men pen alang litum Kolkata long pen alang litum isia nam det person se ka chipaklang dolo boy pita laso kin nama document da complete kali ama council la sort mutation claim pino daklu kobusi claim bo inut bang dolo ha koi ma sor voter id ave inut bang liputa long legend se ke nam pusta valid document ave ama si laswang bong advantage en pen da ke che ke bia so tumbang bui plak son lo laso ke bui plak long ke still society bang ke lituma society da acting dun bom karbia khai ke since Karbiang long bolo da guardian itim lo guardian siba bang ili tum chetting ni nang ne bang arum ki do na ya por ke phubi kai hud dolo ki thi ki jang gadu ko ve ke bang nam to khudlo सीधा सीधिया काम क्लेम mang mesen काम क्लेम mang longri long pat cerai nang lasua moto pen sinil tum pini bang tharo pho truck so se armu nilitum ladak jitu karbirong bari malong pini jitu hem tan nilitum pinangan hem chikim pon lo lasi la October chiklo bang nilitum by October 30 nilitum isia kiba ke endo je hem tun tin dame do repo ahem tun tin dame do repo la non register ka entry tang sinilitum near about 300 286 87 nilitum ladak register entry long elo la pen long le ka settle tang si 250 ghor parlo non bang ke la constituency ke la doctor overlapping ajak ke non paka fil pen la pu an bang la ke che ke be sotum lo setala paka fil pen la pu hi part bang ke borjan long da luchok do aben ke amep ching than pong borjan dumang bong nang do plut si don srian nang to clock si ako Lahorijana bang ako bukajan emisi andar sido lasi la sulong nildum matha bang ke social political kaduk kawya danger sido ildum bukajan homo season son da molas ke 10 seat open for all long dunjuina ka pheredo nildung ela sila ha borjan surubothar nildum ha nilip thur paklo ha bi thung reng thaman na hok panda doet nilitum an tanda welcome na nildum a homo si mane bhan ki thi jogi palam bang we boy phis itame nildum on to bang khai ning sipu Bihar UP Bengal ben sigi bang mi bulote dok muka karbi ta dak nang jui mi ma hem mi hum nang chiki me ma pa kama tha ben si nilitung ke claim mom lo claim me pick nilitum my expectation ben double akam si chundalo nilitum September October open nilitum public domain long wan lo je la chiklo joni bang rong pa successful lo one monang bang nilitum develop pikan lo road pan ma kati atlo 300 ghor le kai nilitum household long le phelang tan nilitum settle jab lo dak